Et eh oui, comme on dit toujours, Mokolonios euh, et Kokaka, et c'est le jour J, le mariage traditionnel de Karim Mokondi et Yvi Kikoulou. Nous souhaitons longue vie au couple, plein de bonnes choses. Ils se marièrent et eurent beaucoup d'enfants. Félicitations au couple, longue vie à vous. j'espère euh, la chine tout entière baza contente na nouvelle oyo enfin éloko bazelaki balelaki basouhaitaki bamoni accomplissement nango et nous partageons aussi votre joie c'est tout à fait logique et normal après tant d'années et voilà le jor Et oui, comme on dit toujours, Mokolonios euh, et Kokaka, et c'est le jour J, le mariage traditionnel de Karim Mokondi et Yvi Kikoulou. Nous souhaitons longue vie au couple, plein de bonnes choses. Ils se marièrent et eurent beaucoup d'enfants. Félicitations au couple, longue vie à vous. j'espère euh, la chine tout entière baza contente na nouvelle oyo enfin éloko bazelaki balelaki basouhaitaki bamoni accomplissement nango et nous partageons aussi votre joie c'est tout à fait logique et normal après tant d'années et voilà le jour